Fyrstu launahækkun? Nei. Frá því sem var í Japan? Launalækkun kannski? Hressilega launalækkun? Nei. Eða það? Já. Fyrstu hressilega launalækkun? Já, já, þetta er hérna, þetta er ekki ríkt samband og hérna, eins og ég hafði sagt líka við HSI, sko, að það verður ekkit vesen að semja við mig launin, sko. Ég er ekki að elta það í þessu tilfelli, sko. Nei. Þetta var brot úr þættinum Mín skoðun með Valtý Birni. Til að heyra þáttinn í heilsinni ásamt öllu öðru efni á broadcast þarf að kaupa áskriftin á broadcast.is.